Hay hayo shidaba mapu magi mashay ko nong mai thiên Ôi đừng ngasi si có mùng lên dài phải vẫn như thế đó. Bởi mấy cái sana này bà ta awana kia khang tu dung man dung. Thùng lô khô lô bà tu rei rei sa la iba. Amadi ngasi iram dam sida tin kang ana yek phata hudi lak da ba. Adong ba tina lai na pu ma maksung ngasi ai ban mi ta gi. Tai bang yung thong da khuding da gi khai do piyo ha da ngasi. Ban thoi pai bunga na ya thang ma tu na ngasi ingen kum khai ba. Na sai gon da na pari yai phabat na mom yai phabi sing na pang thu ka doi. Loina mai te poi sana le ba ki awana pu ma ko piro. Tai bang yung thong khuding da ana ye pu ma su ko pi da na tai bang hak jang phana. Na mai mong ba masai gon da nga yai phana pan ngam ba ina bi ba yi da makta ngasi ko nung le yai phan ta. Ingen kum khai ba hai da na. Asi mahi marong da tin kang tarak ka daw ba tinalay nala ka daw ba ata hudi pung nama pung asi ko ba ko nung lenjay pa bang tigi pantaw ipay bungo nahan nung tamiram ba pung nama pung asi ko ba ko nung lenjay para man mo kung kay ba tawang na sila pantaw ipay bungo iramdam yoy na anayik tagi pataba di yung nating kang tagi pataba hay ba pung nama pung asi hadan mi tagi pantaw ipay bungo Kaido piu hanya nga sina pari yai pa namong yai pabising na pandaw ipay bungog yung araw kada unim dyan na panayang imay biyama sak nabi iri makobi lai di ising da hikat lekat pa ba sida mapungpana pangtuk na ayang tungam cat pawa da pantawo na sagyong da nasuna sa singsina ayang tungi charon suron pawa da ipay po na to rambani hay da do ningsing na bagi na magta kau dana mathong ngampang manambilu loina na ingen kum khai ba hai ba simak ta bo phatau di tinalai na tin kang phataba awana la kadawa ki hang la pa pung ma ku khai do pa ina ma ra kum khai ba hai da na koram bani do maramadan ma si thok do tu ngasi si ma phom si da pang thok ka tawi panthoi pa mak yaw bi da na ngasi na cha na su sing na ho na ja do si da mapung phana thoram du pangthuk pa ipa mak yaw biu ha na ngasi panthau ipa nung siban ha ki nga no khada na cha na su ba ko pum na mak na yai phatho muni jari pina biu hay hayo shidaba mapu magi mashay ko nong mai thiên lâm nung si Mana his inod hai se kari ginon ma yang posin yang ta ani sidan abi se ma yang ma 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 se ni do tan kari ma min thon si ke ale ko bhoi se kamai to si ni pa mo na hai ba mo na ka ti ni thon inod thon
Sidana may thang kay na koi se ai ba na shi ba may thang kay si na koi chando re ba yan da ji te si ji wan to ko mai ki ba na ko ni kan ni na ma ko ni na mai ni ta ani ki amana si shu ako amta isa na khalu ko ndi ha ba 이거는 약간 색깔이 괜찮아. 이시 도로 이시 무료. 말은 나코이세 이름 라인이야. 이살라가 담에 아두가 이래버니는 미는 분위기가 가는 고래 시행이 되거든요. 아이는 순대로 가는 방법이 이살다고 Aisi ke bahai lining thau yai phabai pai bungo mangang luang khuman ko wa matama humi manungda wayen ba khang da ba u da ba leiter ba ping ban ba yima pui pai bungo mai chai pore sna lai ba ta na nong ning sing ba thok tra ba matam da gi pai puna toram ba sin tha du bu bai thau du bu ngasi gi horak ni ba jik tari ki ma pari ma mom pung na na no ho na nang asi pagi pugi khongun liba koi nang asi pai puna toram babu asi masa masu ori ba khoi tong de ba yate hai ba gi dama ngasi korong nong len jai pharamta inga kumdam khramatungda ngasi ingen kum khai ri ingen kum khai ba kum amada lak da ba tina laina ana yek tin kang awa na tar ka da wa aki khang tujung manjung lak da wa puna ma pu ngasi ai ban mi ta yi khai du piu pom na masi khai du pi ro hai ba gi na ma akhoi na kum khai ba hai da na na nong hi pai pu lai oi khra kaya na pangami doi pari mom sa maram dona adum ba ma pa gi pai pu singi masu masa oi ba akhoi na pai pu gi na toram ba lam do kan ba ya di maram dona mahang na hai he tai bang na pa na pu gi lam kan ganu to hei de hai na nong hi yawa da di kari hai harak pa matam da kan ba ya de hai ba asina loi na sup te na loi ra bani matam adu gi pai pu lai oi khra ka ya di an laman na tak piram ba ya thang da ya de he hai ba matam da kana ma to de maram adu na khoyum mak na tak pi kana mu war ka dori bano nasan na sabu war ka dawni matam ko wam hang na purak pa matungin na ichasa ay na sing na salo khoyum lai thi badi nang na leba na tai bang oi basa noi khoyum lai bu thi khang dare hai ri ye karino ay na thirak pa matam da mong ba ay gi sai go nung da le ri ba apok pi palem pan thau si bu yam na maru oi ba
khoyum lai oirame maramadona balem panthogi ya thang illaba balem panthogi ya thangbu kandaraba adumba taibang adona mithoi mihen oigeni haibani anuna ngasigi poire gi isai gonungda gi taibung yum thongda khara khaji masing wat pana poire lamdam gi nungsiba ipari mom punumak lambi sarok sida gi napi oire kaya da pamu kharba taibang punsino maramadona anirak pokpa yadraba taibang amuk mapok sida Maitei poire sana leibak taleba yek dari kema pari mamom pumnamak mithoi mien oinaba taibang hakchang kaya ta tinjang danaba kaijang danaba tauru bada mithoi mien oinaba idamakta amadi tinjang deba kaijang deba reibak sana leibak sida tingtang leitaba mahik matang leitaba na deba yek taba punsin samba dumba taibang oinaba idamakta ngasi akhoi pumnamak na nahanung ipai puna torumba ingen kumkhaiba haibadugi thauramni ngasi pangthokjari se adana nungsiba kayana ngasi awa maisa nangiba kaya si suloi namak pai bungo mapumhakna kokpidana irebak se meitei oiba irebak ni akhoi irebak ni akhoi nangak chasi maramadona nahanungi ibudhoi bungo yai phaba ibudho ahanna takpirame he taibang sa oiba sao khubang mukpakpa oiragasu napana puna thamamba do yapang nadaw su siktana khang pi heide hayeng tungdi nangi saron suron kaya gidnamakta amu aina takpirami maramadona ngasi meitei poire sana leibakta lam haibasidi akhoin machet amapsu akhoina piba chungya yaroi maramadona ngasi akhoi saron suron hayeng tungdala kadaba isai suidamakta akhoina thamgadabane adana ngasi chakthok leigadoba kaya mala taibang na khunda sinduna yango chakthok masing wala ani awa maisa langba haibedu oira ani maramadona heina chau heina chalu haina ngasi khoyum mana takpiriye nungsiba sa ngasi mafam asida tinbiriba nungsiraba irebak sa punama po thamoi nungda chetna nungsijai mithoi mihen oisi manaba khunai ma purangna bahona se pangal mata oise matamaduda akhoina kigadoba kasu leite ipai puna iheng tana semgat piramba akhoi leibak ni marondona akhoina leibak machenam phau kai thokpa yagde haibasi akhoi taibang pukning wakhanda kansi adana ngasi nomai paidana akhoina lan yaudur deragasu yum da lari haibana lari tamba mama na heijabi lamben si pungna maksi torakanda hoi aphaba apunba haibadu oirakadobani henjang ma thongakpa matamda machana machangbagum mama na toriba thiram pungmakta athoiba haibadu oirakanda mapung phaba haibadu oirakadobani ado mapung phaba aphaba haibadu oinabagi namak ngasi yai pharabanwita taibang lamchat phatabasu aphaba oinaba wakhan phatabasu aphaba oinaba ana yesu koknaba tinjang ba kaijang ba koknaba nungai yai phana punsi nungsang na iramdam sida akhoi hingminnadana ipalani pulani hingalansi haibaga loina na ngasi korong nunglen yai pharamda numita nanung pa na puna tauramba ingen kum khaibat bu khaijadana meitei poire sa leibakta awana taraba punma si kokpi do nungai yai phana punsi nungsang na iramdam si ngangmina siko haisi daba isi daba hei mai de ma hasi da de na sang supung na magpun hana nauyuk na kumbiu hei na si daba mapu ya den dua na kun ma matang loi na nong mai thiên đi lâm 차부터 가 오이나 차부터 같이 사. 어때 차부터 좀 되네 봐.
Panthau magi shangle dia tho nong tam shangle no lai kol di atu mapu shida banawai ni amo mater kana khande nong cha pangal banaya tho kang lei wai Simburoi tamburoi punna oi ning bata oi ngam bai lai ni in cái nó si mang kang nik te ching ha de ching de ngang thoi bi mangang luang kuman au hum na pulaga ama ta oi ba ama na khai ra hum thong pa nong dam ba ko ba i bu mo lai lên đi si da ba hay haya si da ba lại liền năng là thông sĩ vơ thông vang mơ ngập chagi mi tik mi lâu thăng âm pun chi tô lôi panam ki na tik na yai paring lang kum ja marol marol lai đến chi da banaya pari hay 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 chi da ba mapuna ya pari hay hay chi da ba nông mai thiên đi lâm nung chi lâm nung chi Aduh ni ada anggur bangun. Pan thâu magi shangle dia tho nong tam shangle no tho lai ning kol di atho
Mapushidavana wain pham Nong cha pangal bana yatho khum Kang lei waye wati pham Singburoi tamburoi punna pham Oi ning bata oi ngam vai lai ni The ching ha the ching the ngan thoi biri mangang luang kuman au hum na pullaga ama ta oi ba ama na khai raga au thok pa nong dam ba kau ba ibu mo lai len di si da ba Mangni akhoi na ngasi pangthok sariba si maangna kari haina takpi aigi akhanaba numit ama thammu haidana ipaibang takpi haidi lairiba sayolama habidi numit tareni sigi manungda nakhoi numit amadi napa ai habidi tengwa bu sidaba kidamakta nakhoi numit ama thamdana ipa kidamakta nakhoi kathoku haidana sum takpi adna aigi akhanaba numit ama thamu korong numit singbun tareni gi manungda numit tarukni amadi taibang nakhoi gi hingnaba kidamakta sinsuro numit amadi napa gi damakta katho amasung loina na nakhoi mayam punna lipun ama oina aigi athoiba mingkai asi nakhoi saksomin no haidana ipai bangona tapi ba yathang adu pa yathang adu injaraga sangwa matam ase akoi chahi kumon kenja kaya se akoi pangthok tuna laksebani adugi thoram paring aduni ngasimak adumak akoina pangthok sari base babon tapi nakoina numit tareni asigi manung sida nakoi akoi haji khwai digi laibak thiba hagedra laibak phaba hagedra akoi meitei si numit tareni sigi manungda noma khak ipa ki damakta kathokpa si yamna waba ama oina khoina sum thengnase maramdi karigino kanagumba singna adum haine asna koi lining kari tawduribano haidana asumna adigi ipagi yathangji matungina laifamda satana ipagi yathang thawdado adi magi pawje lasi taraga amasung khoi myam khangminaba asibu yamna khagi handaba wakalonda khanba kaya amasu adumak thengnabi mayamju thengnabi ngani akoi isa amasu thengnaje lining lambi habisiri yauriba si hirang khuding makta loina mak amate sithadana yaurabani aduna ngasi taibang pana sida lining lambi asi laitabadagini ngasi akoi kangkhong charak liba asi maram aduna khwaidigi maru oibadi lining lambi asina jumpham oigadobani lining lambi asidagi loina mak akoi thokadobani aduna masigi matang asida solase hai haya sidaba mapuna yai pare hai haya sidaba mapuna yai pare hai haya sidaba mapuna yai pare pa khangba lining na yai pare pa khangba lining na yai pare pa khangba lining na yai pare ai haya si da batengman magi ma pui pai ngok na nga loka hai hai no
ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ